buah-buahan, ayam goreng, ayam penipin. Kereman sama coklat nggak suka. Manis-manisan seperti es krim, permen, coklat, gorengan, dan juga minuman yang dingin, asam, karena pahit, gak enak, pahit, dan juga gak mau. Nyampurin buah sama sayurnya itu aku olah menjadi makanan kesukaannya dia, jadi dia juga nggak beban untuk makan. Biasanya rebus-rebusan dari brokoli atau carrot dan berbagai macam untuk kreasi yang unik-unik biasa dia suka sih. Begitu kalau misalnya lagi makan, kita ajak bareng-bareng biar suasananya juga menyenangkan. Makan gorengan, Makanannya banyak bumbu-bumbu yang kering, dan itu dia suka makan yang pedas juga, yang nggak sehat. Juga dari lingkungan polusi udara yang saat ini memang nggak bagus. Dengan menghirup uap air, langkah selanjutnya aku memberi dia obat. Cuman itu jujur agak susah ya, karena obat batuk biasanya kan kurang enak. saya juga suka memberikan dia madu dan membawa dia keluar rumah supaya menghirup udara yang segar. Saya khawatir ya, Kadang suka sedih karena aktivitasnya menjadi terhambat. saya yakin anak saya suka sih, karena anak saya kebetulan suka banget sama madu. Jangan rasanya manis, anak kecil pasti suka yang manis. Yang pertama, jelaskan manfaat obat batuk untuk kesembuhan anak. Kamu batuk, minum obat batuk dulu ya, biar nanti kamu bacanya lebih enak. Maupun Pinter. Yang kedua, buat suasana menjadi lebih menyenangkan. kamu Ngapain? gimana Bun? Aku jadi gengsinya ya. Ya Bun. Kamu batuk, minum obat dulu yuk. Ada gengsinya juga. Ya lah Bun. Bunda ambilin dulu ya obatnya. Oke Bun. Yang ketiga, berikan ungkapan positif kepada anak. Siti pinter, kita minum obat yuk. Anak bunda hebat deh kalau mau minum obat. Tapi Bun, aku mau obatnya yang manis seperti aku. Oke, tapi bunda ambilin dulu ya. Ya Oh iya, tips yang keempat, berikan obat yang disukai sama anak. Mau tau apa? Tungguin ya, jangan kemana-mana.